Jua-jua teman setia saya dimanapun berada. Kali ini kita lanjut dengan pembacaan empama atau pantun bahasa Pak-Pak. Kali ini secara spesial kami bacakan kiriman dari saudara kita Haryono Bancin dari Jakarta. Jadi beliau membagi empama Pak-Pak atas dua bagian di kiriman ini. Pertama di dalam acara pernikahan atau perkawinan, dan yang kedua adalah di acara-acara sosial umumnya. Sebelum kita bacakan, jangan lupa like, subscribe, share, dan pukul lonceng notifikasi agar nanti kami lebih bersemangat, dan juga nanti video-video kami selanjutnya akan segera muncul di layar Bapak Ibu sekalian. Baik, kita mulai saja. Empama atau pantun ini yang beliau berikan judul empama atau pantun dalam bahasa Pak-Pak. Yang pertama adalah pantun dalam acara pernikahan atau perkawinan. Tubuhun lak-lakmo, tubuhun cingkeru, parimbalang kait-kaiten. Tubuhun anakmo, ke tubuhun beru, janah ulang bernit-berniten. Aceh simpihir tulan, belang tanohna mahan pilihan. Dak roh mo masih hati Tuhan, ipedah mo karina perselisihan. Lae une dom reba-reba, kayurin tua ibiding duruna. Hantar mbue ranani deba, kene si dua ngo mahan guruna. Teguh tongkoh bangja tangjang, batang salak ibiding duru. Dak pergegoh kene mo mertangiang, asa tubuhun anak nang tubuhun beru. Menggoreng nurung merminak neur, merdesir janah merdesor. Tubuh mo baindene beru jadi insinyur, nang pe jadi profesor. Buluh ibabu lak-lak binculi, buah kabu mahan kaiten. Tubuhmu diam bende anak dahuli, deket dabru mahan pengarihan. Nderngap cilendung ibena sampula, sinderang mardang enggaraniari. Pande mo berui pesangap kula-kula, asa depeten pasu-pasu janah kenan sinari. Kedua bahkan ya cara-cara sosial. Lain bulan dalan mi penjaraten, ulu merah desing mi singgabur. Perjolo mo lebih kita merstandan, asalot dalan na kitutur. Tanem gatap ibabo tanoh, baing mo mahan gelem-gelemen. Tukasi pe daging ta pedauh-dauh, tapi tendinta mersi gem-gemen. Kabang monina renggisa, segep ikayum berade. Kipangan ngo kami bisa, kan Tuhan nai mo dapat kene balesna merbage-bage. Bulang pandan mahan jemuren, naing membayu mahan belagen. Juah-juah mo kami karina si mengakapkan, merlipat ganda mo baindene si petupakan. Sikala merdugun-dugun, sada kirang kepe buahna. Bagendari kita merpulung, ibagasen pudun, ulang sirang kita muat dekahna. Tanoh sinamo, paronggil jehe paronggil julu, soh mi santar, jehe nang mi santar julu. Dauh molehe deket, bungur tuhu, tapi hantar mo baindene rezeki mertuhu-tuhu. Ruah-ruah si kayu roro, rantingna mende mahan rakutan. Juah-juah mo kene siroh,
bagi ma kami sini dapeten. Si bande lebuh si mende, pridin i gembar tahuma. Dapat mo bagi angan-angan dene, beras pagi dapeten kinin duma. Aceh si pihir tulan, belang isi rimo mungkur. Ihantari mo baindene masih hati Tuhan, suang bagi gedang mo umur. Salak uruk nang gedang, kerajaan rebe-reben. Dak roh mo masih hati Tuhan, asa ibre mo umur gedang, janah ulang kade-kade. Salak ndesing mi mungkur, si bande dalan mi buang. Masih mo ate Tuhan, asa ibre mo gedang umur. Asa lot dengan ta mernonang. Tanggiang mo merduri-duri, seloh mo jadi pagar juma. Ipedah mo hali janah murah rezeki, KDP si ulah makin tambahna. Bigo-bigo minum tasari, buah cikala merjari-jari. Bagi mo lebih kata ipesakat kami, tah merkurang lebih ulang lupa ke mengajari. Ndabuh si rimo mungkur, itinggang rimo kejaran. Kene pertua sing gedang ukur, kamien si mahan ajaran. Kitik-kitik ngo si buah burle, bunga kempa bango ioreken. Cituk ngo dalan asam bue, narap kentaba mo tangan mereken. Pihir mo batu cendi, pihir mamo batu si tempeak. Dak roh mo pihir tendi, janah ampe nang kini beak. Tongkoh inapa-napa, penongkohan idahan kecing. Melah seloh ibas pengrana, sindau hipe jadin desing. Menangkeng dalan mikuta babo, barisan kayu ipenggegen. Juah-juah mo kene, kami si menjalo, terlebih mo bayin dene si memereken. Dulang mo ndaling kasumpat, si tangke mahan pengenahan. Melah mersirang ulang mo merubat, mende sepe mo merstenahan. Ketak ketik nina inapa, teridah belgah palu-paluna. Cituk bue pangan sini petupa, Tuhan debata mo si memere pasu-pasuna. Dulang mo daling kasumpat, sintanga kemahan pengenahan. Melah mersirang ulang mo merubat, sepe mo mersi tenahan. Lia sate juah-juah mo banta karina. Itulah kiriman dari saudara kita Haryono Bancin dari Jakarta. Terima kasih kepada saudara telah berbagi pantun atau umpama Pak ini. Juan-juah banta karina, uang.